Khuazaram kip in a rak kan lengmi CNC a dawtu nulepa u le nau nan dihlak CNC in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atu zong Vaupi zarhhnihnak thawng kan rak zamh ṭhan cang lai. Rev. Dr. Si Duh Kam cu Susan Johnson Cook Religious Freedom laksawng hmu ding a si. Chin Baptist Churches USA ah Executive Director a ṭuan liomi Rev. Dr. Si Duh Kam cu biaknak zalonnak a um khawhnak dingah zawnruahnak he rian a rak ṭuanmi ruangah American Baptist Home Mission Societies nih Susan Johnson Cook Religious Freedom laksawng in upatnak pek an timh. Hi laksawng pek dingmi ah Karen Baptist Churches USA ah General Secretary a ṭuan liomi Rev. Dr. Sola Thu zong aa tel ve. Kawlram ah biaknak zalonnak hmuhnak kan phak khawhnak ding ahcun lamhla tuk nor kan i duh rih tiah an chim. Tahchunhnak, Buddhist nu nih biaknak dang pa a vat hlanah cozah sinah nawlpeknak lak hmasa ding. Mi pakhat nih a biaknak aa thlen tikah cozah hnatlaknak a herh hmasa ti bantuk hi cozah zungpi chungah hnatlak piak dingin an luhpi. Biaknak dang biakinn sakkham le vailamtung phurhpiak zong a tam chinchin ti cu Chinland Guardian chirhchan in thawng kan theih. Ramkulh cozah cu ramkomh cozah nawlngeihnak tangah chiah tuk. 2021 ah Kawlram cozah thar ser a si hnu in President Thein Sein nih ramkomh cozah a nawlngeihnak cu zorter a si. Ramkulh cozah sinah nawlngeihnak le ṭuanvo chanh a si cang tiah New Light of Myanmar thawngthanhca nih a chim. Nain, Lamvuanci Ngun Sang Aung nih Thein Sein cozah nih fak tukin nawl a kan ngeih rih ko. Ramkomh cozah hruainak kan zulh a herh caah kanmah duhning in le zalong tein rianṭuan khawh a si lo tiah a chim. Chin ramkulh cozah tangah dengteo in rianṭuan cawh sisehlaw rian kan ṭuan kho deuh hnga tiah a chim chih. Hi bantuk ramkomh cozah nih fak tukin nawlngeihnak tangah Chin ramkulh cozah a chiahmi a hmanmi federal a chambaunak a langhter tiah Chinland Guardian nih a chim. Kawlram ah ramdang tangka lut a kai ngai. 2014 in 2015 karah Kawlram ah ramdang tangka lut hi nuai thong pali in panga a phan lai tiah ruahtuak a si. Asinain kum dongh lei ah tangka lut a zate nuai thong pariat a phan. Hi tangka a luh biknak cu meiti, gas, telecommunication, lam le sehzung thilri chuak, inn le khualtlawnnak hna hi an si. Vaute ni 31 ah khan Kawlram tangka kum financial year cu a dong. 2013 in 2014 ah ramdang tangka lut hi nuai thong pathum le cheu a phan. A ra laimi tangka kum ahcun Kawlram chawlehthalnak hi zatuak in 8.3 a kai lai tiah ruah a si. Kawlram ah ramdang tangka luh a kai nain ramchung rian ngei lo an tam tuk rih. Cucaah mipi caah rian a tam khawhnak dingah sehzung pawl ṭhanchoter a herh tiah Hnin U nih a chim. 2013 ah Kawlram rian ngei lomi hi zatuak ah 37 an si tiah Burmanet nih a ṭial. Chinram rian ngei lo hi zatuak ah 73 an si tiah a ṭial chihmi cu Irrawaddy chirhchan in thawng kan theih. Milan khua biaceihzung dohnak ah minung pali an thi. Italy ram Milan khua Palace of Justice biaceihzung ah dohnak a chuah ruangah biaceih bawi pakhat, sihni pakhat telh in minung pali an thi tiah theih a si. Biaceihzung a dotu cu Claudio Gardillo timi pa a si. Cu pa cu a hmaan lomi leiba ruangah biaceihzung a phanmi a si tiah rengsang pawl nih an chim. Kahnak ruangah biaceih bawi, sihni le a dang pakhat an thi i a dang pakhat cu lungtur ruangah a thi tiah an ruah. Misual pa cu cycle in a zaam nain Milan khua chaklei ah an tlaih khawh. Biaceihzung chungah meithal he zeitindah a luh khawh ti cu kan thei rih lo tiah BBC chirhchan in thawng kan theih. Mumbai dohnak ah misual ah ruahmi an thlah ṭhan. Kum 2008 lioah India ram Mumbai khua raldohnak chungah a lutlai tiah ruahmi pa cu Pakistan ram biaceihzung nih amah khaan in an thlah ṭhan. Zelki-ur-Rehman Lakhvi cu Pakistan ah kum 2009 lioah thong an rak thlak. Minung 160 renglo an thihnak nithum chung raldohnak ah pehtlaihnak a ngeimi minung pasarih chungah aa tel vemi a si. Mah mipa an thlah ṭhanmi cu kan lung a rawk tuk tiah India ramchung vuanci nih a chim. Lakhvi sualphawtmi ruangah India le Pakistan ram pehtlaihnak cu chiatnak lei a panhter chin ti zong BBC chirhchan in thawng kan theih. Republican palai Rand Paul 2016 president thimnak ah aa cuh ve lai. American Hluttaw palai Rand Paul cu 2016 president thimnak ah Republican leikam in kaa cuh lai tiah vaupi niriat ah a chim. Kum 52 a simi Rand Paul cu hiti bantukin aa zuamnak ding cu amah website ah thawngthanhnak a tuah. Rand Paul cu president thimnak ah Republican leikam in aa zuam dingmi ah thawngthanhnak a tuahtu a pahnihnak a si. Pakhatnak thawng a thanhtu cu Texas ramṭhen chungṭhu Hluttaw palai Ted Cruz a si. President thimnak ah Republican leikam in aa zuam hnga dingmi tiah ruahmi cu Florida ramṭhen uktu hlun Jeb Bush, Wisconsin ramṭhen uktu Scott Walker le Florida ramṭhen chungṭhu Hluttaw palai Marco Rubio hna an si. Democratic leikam in president thimnak ah aa zuam ve hnga ding tiah ruahmi cu ramleng vuanci hlun Hillary Clinton a si. Hillary Clinton cu thladih lei ah a ruahning thawngthanhnak a tuah te lai tiah VOA chirhchan in thawng kan theih. Tuluk ram millionaire pakhat nih a chuahkehnak khua ning in inn thar a sakpiak hna. Kum 54 a si cangmi Tuluk millionaire Xiao Shuihua nih a chuahkehnak khua ning in inn thar pakhat cio a sakpiak hna. Xiao Shuihua hi Tuluk ram ah thil sernak company ngan ngai a ngeitu a si. Amah cu thlang China i Jingshu City pawng khuate pakhat ah a rak chuak. A chuahkehnak khuami hna hi ka ngakchiat tein keimah ka si ah, ka chungkhar an si ah, ka harsatnak theihthiam in a kan zohkhenhtu an si tiah a chim. A hmannak ka theih khawh lo tiangin tangka ka hmuh i a rak ka bawmchantu hna dawhnak cham ṭhan ka duh tiah Daily Mail ah a saduhthah a chim chih. Innthar pakhat cio a sakpiak hna pinah motor lam le electric kalnak a serpiak rih hna. Cun rian a ṭuan kho ti lomi tar hna caah nikhat voithum rawl ei khawhnak ding a ser chih rih. Mah zawn lawng aa ruatmi misifak tangka thong in speedboat, private jets le inn ṭhaṭha in khua a sami hna lakah a chuahkehnak a philh lotu upat awk tlak ngaingaimi millionaire pakhat a si ti zong Daily Mail chirhchan in thawng kan theih. Phung he kalh in ramdangmi inn cawhnak bawmh ruangah dantatnak. Phung he kalh in ramdangmi inn cawhnak dingah a bawmmi real estate pawl cu dantatnak pek an si lai. Australia ram ah ramdangmi nih inn cawk a tam chin. Hi inn a cawmi cheukhat cu Australia rammi sinak an ngei lo. Cu tikah Australia rammi sinak a ngeimi hmang in cawk a si. Cun real estate nih Australia inn cawk khawhnak visa le passport an zohpiak tawn hna lo. Hi bantukin inn cawk a bawmmi le inn cawk hlan ah visa le passport a zohpiak lomi real estate hna cu dantatnak tangka liamter an sinak kong The Herald Sun nih a ṭial. Hi bantukin ramdangmi nih inn an cawk ruangah inn man a kai chin lengmang. Cucaah Australia mipi an zai. Reserve Bank nih ramdangmi inn an cawk deuh paoh inn man a kai deuh tiah a thanh vemi cu The Herald Sun chirhchan in thawng kan theih. Melbourne Morbin Airport ah vanlawng pahnih aa rawk. Vaupi ni 11 ah nichuah thlanglei Melbourne khuachung ah khualtlawnnak vanlawng a fammi pahnih cu Melbourne Morbin Airport vanlawng tliknak ah an i rawk tiah Metropolitan Fire Brigade nih a chim. Ambulance Victoria nih minung pathum hma an pu tiah a chim. Minung pathum Minung pathum hma a pumi hna cu sizung ah kalpi an si. Mah thil a cangmi hi engine ṭhatlo ruangah a si tiah theih a si. Vanlawng pahnih cu fak ngai in a rawk tiah MFB hruaitu pakhat nih a chim. A chung i vanlawng aa citmi nih fahnak an ton lai ding tluk in fahnak an ton lo caah khuaruahhar a si tiah a chim chap. Australia Transport Safety Bureau nih dothlatnak ṭha tein an tuah lai tiah ABC News chirhchan in thawng kan theih. Andy Murray nupi a ngei. Vawleicung pa tennis tuk thiam bik pathumnak world number 3 Andy Murray cu vaupi ni 11 ah khan nupi a ngei cang. Andy Murray le a nupi Kim Sears hi sau ngai aa duh cangmi an si. Kum 17 an rak si lio tein aa rak duhmi an si. Kum kua leng an i duh hnu ah atu bantukin ṭhitumnak an tuah hi a si. Kum 27 a si cangmi hna Murray le Sears an ṭhitumh puai cu Andy Murray a chuahkehnak khua a simi England ram Dunblane khua ah tuah a si. Dunblane khua i dawr innka kip ah an lawmhpinak hna ca cu an ṭial i an tar tiah BBC chirhchan in thawng kan theih. Manchester United le Manchester City an i celh dingmi ah Robin van Persie aa tel lai lo. Tuzarh zarhpini i Manchester United le Manchester City i celh dingmi puai ah Robin van Persie cu a chuih kho lai lo tiah Manchester United boss Louis van Gaal nih tuzarh cacawn ningani ah khan a chim. Aa tel khawh lonak a ruang cu kan hnu thla Nohawng ni 21 ah Manchester United le Swansea an rak chuih lio ah a ke aa rawk khan mah nak cun pumpululh a chuih kho rih lo. Atu i an chuih dingmi puai ah hin Van Persie zaka hmaikal ah Rooney a um lai. Rooney nih puai li aa celhmi chungah goal thum a kawl cang ti zong Sky Sports chirhchan in thawng kan theih. Premier League ah Arsenal cu pahnihnak a phan. Arsenal cu kan hnu zarh zarhteni ah teinak an hmuh hnu in Premier League ah Chelsea changtu pahnihnak ah an um. Kan hnu zarh zarhteni Vaupi nili ah Arsenal le Liverpool an chuih i Arsenal nih goal li goal khat in Liverpool cu an tei hna. Mah hnu in an hmak a sang i pahnihnak dirhmun an phanh hi a si. Atulio Premier League ah top 5 hna cu pakhatnak Chelsea, pahnihnak Arsenal, pathumnak Manchester United, palinak Manchester City le panganak ah Liverpool hna an si. Argentina ram nih Justin Bieber tlaih dingin nawl an chuah. Argentina ram biaceihzung pakhat nawlchuahmi ah nungak nih an uar ngaimi hlasak thiam Justin Bieber tlaih dingin vaupi ni hra ah nawl an chuah. Cucaah Canada hlasak thiam Justin Bieber cu Argentina vawlei a lamh sual a si ahcun tlaih colh a si lai. Kum 2013 lio Buenos Aires nightclub pakhat ah thawnglatu pakhat cungah Justin nih a kut a thlak caah sualpuh a tong. Justin lawng si loin a hnuzul pakhat zong tlaih dingah aa tel ve. Kum 21 a simi Justin Bieber cu Argentina ram lawng si loin ram tampi ah hi bantukin sualpuhnak a ngeihmi zong Sky News chirhchan in thawng kan theih. Church School Combined Service Nichuah Melbourne um Khrihfabu pathum komh in Sunday School saya sayamah te ṭhithruainak in a ra laimi Vaupi ni 25, 2015 ah Sunday School ngakchia Pathian thangṭhat ṭinak ngeih dingin an i timtuah. Aa tel dingmi Khrihfabu hna cu Victorian Chin Baptist Church, Chin Christian Church of Melbourne, Apostolic Pentecostal Church hna an si lai. Tutan thawng kan zamh khawhmi hna cu hi vial a rak si lai. CNC a rak kan lengmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh zong na rak kan len ṭhan nak lai kan sawm hna.